Tere päevast kõigile! Meil on väga hea meel tervitada siin 21. koolis üritusel, kus me räägime Cambridge eksamist, Cambridge rahvusvahelisest testist sügisest alates kõigil väga hea inglise keele oskusega. Gümnaasiumi lõpetajatel on võimalik siis seda rahvusvahelist testi teha tasuta. Ja alustame selle ürituse. Palun siia selle suurepärase kooli juhti, kes ütleb tervitussõnu ja kellel on ilmselt mingisugune väike üllatus meie külalistele ka. Meeliskond. Austatud haridus- ja teadusminister, saatkonna esindajad, külalised Cambridge'ist ja õpetajad ja ametnikud ja õpilased, kes täna on siia 21. kooli aulasse kogunenud. Mul on hea meel, et see tähtis üritus just toimub meie koolis, sest 1961-62 õppeaastast on siin süvendatud inglise keelt õpetatud ja õpitud. Ja ka sel aastal 106 abiturendist sooritasid Cambridge'i eksami C1 ja C2 tasemel tervelt 99 lõpetajat. Seetõttu meie osalus riigieksamil, ametlikul riigieksamil üpris väike. Ja siin seisab meie segakoor, peamiselt õpilased 10-11 klassist, kellel seisab siis ees see eksam ja ma arvan, neil on rõõm kuulda seda sõnumit, mida täna toovad siia minister, Inove esindajad ja Cambridge'i testikeskuse esindajad. Nii et meie väike muusikane tervitus nüüd. Ja tere tulemast! Oh, laula ja kõitsa, sest lauluaeg on käes, su priiuse kõra, see helise kumes. Kõik mure ja häda, kuulusta sa nüüd, südam sul täikuks päive sõm ja rüüd. Mis maksab sul seal muuretsus, mis ka sul saadab võrvastused, kui sul tiksa alati üks aiam on suus. Kui aga teda saadad, sa kõik muuretsa läib minema ja aja vengis, mis sulle vaeva teeb. Siis tõlib su aha, siis on hästi korda läheb, sest olen kord aitäh koolile ja õpilastele selle üllatuse eest ja praegu ma tahaks kutsuda siia ministrit, haridus- ja teadusminister Mailis Reps. Tere päevast kõigile ja keskpäeva! Suur hea meel on teie ees seista, lugupeetud koolijuhid, Cambridge esindajad, saatkonna esindajad, Inove ja haridusministeeriumi ja üldse meedia avaliku huvi esindajad. Täna on ajalooline hetk, seda on planeeritud, ma julgen öelda, umbes 3 aastat.
ja selle 3 aasta tipphetk on siin praegu ja see 21. kool on tõesti nii, nagu Meelis juba ütles, 60. aastates peale on Eestis olnud süvaõppega ingliskeele kallakud või võõrkeele kallakud üldse. Ja see on olnud selline põhimõtteline soov õpetada mitte niivõrd sellepärast ainult, et esimeses klassist inglise keelt ja teisi võõrkeeli, vaid ka püüd anda lastele maast madalast võime ja oskus mõelda erinevates keeltes. Seda keele ja kultuuri sidet ja seda maailma avardumist on teadmiste põhiselt ja teaduslikult väga palju uuritud. Kindlasti siin saalis olijad väga selgelt ju teavad seda, et kui väikene laps kasvab üles teadmisega, et õunal on mitu nime, siis ei ole mitte see, et õunal on mitu nime, vaid see avardab väga paljus ka tema mõttemaailma perspektiivi ja oskust ka hiljem maailmaga suhelda avatumalt ja loodetavasti ka targemalt. Hea meel on tõdeda, et Eesti on eesrindlik. Meil 95% lastest on õpivad vähemalt 2 võõrkeelt ja teevad seda väga heal tasemel. Meil on rahvusvaheliste testidega kaetud vene, prantsuse, saksa ja ongi kuidagi, loomulikult oli kogu aeg inglise keel kaetud, aga siis niivõrd rohkem lapsevanemate toel. See, et meil riigieksamite kõrval on rahvusvahelised eksamid ja me tunnustame neid, see on mõne aasta tagune otsus, või noh, aastatavad ruttu mõne teis aasta tagune otsus, et need noored inimesed ei pea siis tegema enam riikliku võõrkeele eksamit. Aga see, et inglise keel sellise väärikasse prantsuse, saksa, vene keele ritta tuleb, kus see on lapsevanema ja noorele inimesele endale, siis tasutab. Ja ta on üldisem ja laiem, selle mõju on muidugi väga suur, sest inglise keel selgelt on ikkagi enamike laste jaoks see esimene ja peamine võõrkeel. Eesti maal võime öelda, inglise keel oskus on väga hea. Meie olukord inglise keele maastikul on oluliselt muutunud, kui veel pea 15 aastat tagasi me rääkisime inglise keele oskusest laiemas mõttes ja pidime tugevdama selle keeleoskuse huvi, võib-olla noh, ütleme 20 aastat tagasi, siis täna ju inglise keele õpetajad, kes te siin saalis olete ja meid jälgite, teavad täpselt, et tänaseks kõik noored inimesed on veendunud, et nad oskavad väga head inglise keelt, sest nad ju jälgivad YouTube ja kõike muud väga olulist. Nad on tuuberite maailmas väga täpselt kursis, ainult et neile tekib väga suur hämming, kui nad saavad teada, et grammatikud tuleb endiselt õppida. Ja tegelikuses võib-olla selles normaalses kirjakeeles suhtlemine tegelikult on ikkagi vaja selgeks õppida. Tänasel päeval me loome millegi alguse. Ja see ei ole kaugeltki lihtsalt eksami tegemise hetk, kus me tunnustame ja teeme koostööd Cambridge'iga, vaid see on palju rohkem. Ja see on see, et eripära mitmetest teistest rahvusvahelistest eksamitest, et on põhimõtteliselt ju igavene sertifikaat, mis juba kaasas käib. Et see noore inimese võimekus ka aastat hiljem tööandjale, kaastöölistele, mobiilsuse puhul, teatud liikumise puhul on see ka väga oluline. Ja me kindlasti ka täna peame üheskoos vastama, et kas selle eesmärk on siis see, et meie kõik noored inimesed lahkuksid Eestist, ei sugugi mitte. Ka meie kohalikud tööandjad on öelnud, et sellise rahvusvahelise ja võrreldava sertifikaadi väljaandmine on neile väga oluline, sest ka siin koha peal on üsna paljus läinud kollektiivid rahvusvaheliseks. Ja ka nemad näiteks keskastme puhul juba tahaksid näha, et see noore inimese arvamus keelest ja temale objektiivne hinnang oleksid ka selliselt nähtavad. Nii et siin täna me täname kindlasti juba etteruttavalt meie eksami korraldajaid. Siin väga palju seda raskust langeb meie Innovele, aga kindlasti ka ministeeriumi poole peale, saatkonna poole peale, et meil see kõik sujuks, sest esimene aasta, pilootaasta,
aga edasi meil on vaja kõik need detailid nii täiendkoolituses, see, kuidas see koostööme hakkab, millised saavad olema õppematerjalid, kui palju me peame tegelikult ainekava kohandama. Kõik need tuhanded detailid tuleb meil siis nüüd järjepanu läbi vaadata. Vabandust nii töise kõne puhul, nii pidulikult päeval, aga nii see kord juba on. Suur aitäh kõikile toetajatele, eriti me täname maksumaksjad, sest see kindlasti on selline väga arvestatav otsus sellel sammul astuda. Ja me ei, ja see ei ole, ütleme, igale noorel inimesel on olnud see natuke üle 200 euro lõpuks minemas sinna suunda, siis eks ta kokkuvõttes on. Kui palju meil teeb ingliskeel eksamit, tõenäoliselt need arvud tänased jooksuvad ka läbi, see on pea 7500. Ja ega me ei tea, võib-olla ka meie laste ja noorte keeleoskuse tulemusena tekib ka suurem huvi rahvusvahelist sertifikaati teha ka kutsekooli noortel, kelle täna riigieksami osas nii suurt huvi pole olnud. Nii et noh, tegelikult aastakäigud on siin plus-miinus 10 000, et see on see suurusjärk, mida me peame arvestama. Aitäh veel kord, palju jõudu ja täna on vahva päev! Aitäh ministrile, nii nagu minister ütleski, et peamine sihtgrupp muidugi on õpilased, kes hakkavad seda eksamit tegema, kelle kasuks me seda üldse korraldame. Ja ma tahaks siia kutsuda rääkida Markus Ehasoo, kes on Eesti Õpilaste Liidu esimees, kes tutvustab meile õpilaste vaatenurka sellele teemale. Aitäh, hea minister, ekselentsid ja kohalviibed. Eesti Õpilasinduste Liidul on väga hea meel, et see protsess siia staadiumis on jõudnud, et kui kogu protsess on 3 aastat kestnud, siis meie sellega oleme kaasas käinud 2 aastat, lootes, et lõpuks me selle võimalusega saame. Ma ise olen huvitav eksemplar, et mind on just kui 12 aastat valmistatud CAE-eks, aga otsustasin ikkagi eksami kasuks. Pigem tehnilistel põhjustel, aga see ei tähenda, et ma oma kaasõpilastelt ei küsinud, mida nad sellest arvavad. Ja kui ma nende õpilaste käest küsisin, kes see 200 eurot välja käis, et järgmisest aastast saavad tasuta teha, siis neil võib-olla veide jaas nutma, aga samas neil oli väga hea meel, et nende kaasõpilased järgnevatel aastatel selle sama eksami tasuta teha saavad. Ja tegelikkuses ei ole ju tegemist ainult lihtsalt selle raha küsimusega, vaid tegelikkuses ka sellega, et see tunnustab ka neid õpilasi, kes reaalselt on näidanud üles valmidust õppida rohkem, et saada ka tase kõrgem, sest nagu me teame, et CAE-eksamit tehes on võimalik saada ka kõrgem tase kui tänast riigieksamit. Ja tegelikult meie jaoks on sellel veel üks hästi oluline väärtus, et kuna me oleme nii-öelda võrdse hariduse eestseised, siis meile tundub, et see on jälle üks samm võrdsem hariduse poole. Just nende õpilaste puhul, kellel täna ei ole võimalik seda 200 eurot maksta, vaid et neil on nüüd siis võimalik täpselt samamoodi nagu neil, kellel on see võimalus siis see otsus teha ja enda oskused ja teadmised proovile panna. Jah, tuleb tunnistada ju, et isenesest ju nendel eksamitel väga erilist vahet ei ole välja arutud, siis see üks oluline taseme vahe. Ehk et võib-olla lõpetuseks tahakski lihtsalt öelda, et ma arvan, et need õpilased, kes nüüd järgmetel aastatel saavad seda eksamit proovida, ma arvan, et nemad ise on ka väga tänulikud, aga seda tagasi, et saame kuulda siis juba järgmetel aastatel. Aitäh! Muidugi täna me räägime väga konkreetsest eksamist või testist ja seda teenust meie riigile pakub siis testimisfirma Cambridge Assessment English ja ma tahaks kutsuda siia kohale firma esindajad, kes on täna külla tulnud Eestisse, kes räägivad just nimelt sellest, kuidas missugused rahvusvahelised kogemused neil on ja räägivad sellest testist lähemalt. Ehk kutsun siia Euroopa regionaaldirektori Herb Mark ja strateegilise arengu ühi Alester Sterli. Well, good morning or good afternoon everyone. I mean, it's really a huge pleasure
to be here today to celebrate the launch of this project. First of all, I'd like to apologize for not being able to make this speech in Estonian and to do it in English, but you know, considering the very high level of English in this country, I'm sure that several of you may be even able to correct my mistakes in English. Just a brief reminder, our organization, Cambridge Assessment, is a not-for-profit department of the University of Cambridge, and our main mission is to help people to learn English and to prove their skills to the world. And every year, you know, we deliver qualifications in more than 130 countries to more than 6 million candidates. So that gives you an idea of the scope of our activity. As part of this activity, we work with governments in many, many countries, including several countries in Europe. For example, in Italy, we have been collaborating with the Ministry of Education for a long time. Same in Spain with the Comunidad in Madrid, same in Bavaria, you know, with a local government, and same in France, for example, where we recently signed a contract with the Ministry of Education in France. But the main characteristic of these contracts, of these agreements, you know, that we have with governments all across the world and in Europe, is that most of the time, you know, they focus on the A1 to B1 level or B2 level sometimes of learning. And what's really unique and remarkable in Estonia is to have, you know, an agreement with you at C1 level. I mean, that's really unique. It's, well, from what I can think, the only country in the world where we have reached, I mean, such a level, and where we have closed an agreement at this level. So Alistair will tell you more now, because he's now a specialist about, you know, all the relationship with Estonia, and he will tell you more about this exam. Thank you, Alistair. Thank you, Hervé. So, tere mul om samuti vaga hea mel sin ilusas rigis jale tagasi ola. Okay, thank you for being so kind. Today is the culmination of an extremely thorough process of planning and consultation by the Ministry of Education and Research, and we are really delighted to be here with the Cambridge English C1 Advanced Exam, and that has been selected to play a part in Estonia's national education strategy. That's a real honour for us. Estonia, as Hervé said, already delivers an extremely high standard of English language teaching, and the B2 level school leaving qualification is one of the highest such standards in Europe. In Cambridge, we regularly see Estonian students achieving higher average scores in high level Cambridge exams than candidates from any other country. It's also important to say that increasing the number of graduates who can prove that they have a really high level English language skill, the government is making an important investment in the country's economic competitiveness. So we see this as a very worthwhile investment. We emphasize that language is above everything else, a medium of communication for so many different reasons. And it's a qualification of skills, not just knowledge. So for candidates, for example, taking their speaking tests with the Cambridge exams, they're taking the tests in pairs, engaging in conversation with each other and with the examiner, so that they can really demonstrate that they are interacting effectively in English. And we don't just see assessment as a matter of measurement of a way or a way of providing certification. It's much, much more than that. We believe that learning and assessment are inseparable, and that good language testing drives effective learning. So we call this learning-oriented assessment, and it's a fundamental part of the Cambridge approach, and it motivates everything from the design of our tests based on empirical research around the world, through to the support that we give
through our sister organisation, Cambridge University Press, and all the materials they provide for learners to prepare for the exams. Cambridge C1 Advanced is one of the most widely recognised English qualifications for admission to universities worldwide. UK universities across Europe and North America, but equally as importantly, for employers, immigration authorities and other government agencies. I'd like to mention that our colleagues from Inova, who are implementing the exams, who are doing really a lot of the hard work on the ground, and acting as part of our worldwide network of authorised exam centres. These centres are responsible for the professional secure administration of the exams and ensuring that the candidates who are taking them are having a really positive experience. It's not meant to make anyone cry. The team at Inova is dedicated to adding value to the Estonian education system, and we see this dedication on a daily basis. And they've made a massive contribution to the collaboration that we've experienced in Estonia. It's our mission to help people to learn English and prove their skills to the world. And it's a huge, huge privilege to work with our colleagues from the ministry and with Inova, and we can see that they share that commitment and that aspiration wholeheartedly with us. Estonia is a model, as Hervé said, for how to approach English language learning and how to offer the next generation of professionals a truly valuable international qualification. And I'm sure that your example will be closely studied in other countries. We've been enormously impressed by the vision and the professionalism of our colleagues, both in the ministry and in Foundation Inova. And we are really looking forward to working together to deliver this exciting and visionary project. Thank you. Aitäh, ja ma tahaksin kutsuda siia rääkida siis Inova esindajad. Inova korraldab muidu Eestis seda praktilist poolt ja paluks Birgit Lao siia Inova juhatuse esimees. Hea minister, Cambridge'i külalised, õpetajad, minu kallid kolleegid Inovast, õpilased. Et see on tõesti harukordne hetk, kus me tegelikult riigieksami teisel päeval, mõni on siin täna ka eksamilt otse tulnud, alustame sellise ajaloolise muutusega. Kui minister ütles, et tavaliselt on inglise keele eksami sooritajaid 7500 ringis, siis ma mainiksin ära ka selle peale kasvu, et sellel aastal õpib inglise keelt võõrkeelena siis üle 123 000 õpilase. See on väga suur hulk kogu meie õpilaskonnast. Seega see ei ole, tänane hetk ei ole mitte lühiajaline perspektiiv, vaid tegelikult töö väga pikaks ajaks. Aga mis siis hakkab toimuma ja mis on siiani toimunud? Kuidas see praktiliselt välja hakkab nägema? Meie soov muidugi Inove poolt on see, et olgugi tegemist võõrkeele eksamiga, rahvusvaheliselt tunnustatud eksamiga, et see oleks korraldatud võimalikult õpilase keskselt, õpetajatele tavapäraselt ja koolile mitte väga erinevalt sellest, mis moodi ülejäänud eksamid toimivad. Meil on pikk kogemus, nagu mainitud, saksa keelega, prantsuse keelega ja vene keele rahvusvaheliste eksamite korraldamisega. Aga tõsi, jah, kuna inglise keel on niivõrd massiivne võõrkeel, siis neid eksamid me hakkame korraldama 2 korda aastas. Sügisel ja kevadel. Esimene piloot testimine, saamaks üldse aru, milline on see õpilaste huvi, õpilaste tagasiside, õpetajate valmisolek ja ka koolide valmisolek seda eksamit vastu võtta, toimus selle aasta aprillis. Ja üle ootuste oli see huvi suur. Vaatamata siis sellele, et tegelikult said eksami võimaluse sooritada 11. klassi lõpetajad. Ja meile esimesest siis piloodist võttis osa üle 1500 õpilase ja koole oli esindatud 20 üle Eesti. Sel korral, ehk siis maikus toimuvale eksamile,
registreerus ennast siis sellest 1500-st 676. See on üle poole rohkem, kui me ootasime, mis tähendab seda, et vaatamata üllatuslikule võimalusele kevadel see eksam sooritada, võeti see gümnaasiumi õpilaste puhul väga hästi vastu. Kus eksamid toimuvad? Siiani sai eksameid sooritada Tallinnas ja Tartus, aga nüüd tuleb eksam koju kätte. Selles mõttes koju kätte, et kus on huvi kõige suurem. Mais me teeme lisaks Tallinnale ja Tartule eksameid ka Viljandis ja Kuressaares. Nii et kui on piisavalt suur hulk eksami soovijaid, sooritajaid, siis see eksam tuleb ka teie juurde, mis on oluline ka kätte saadavuse mõttes. Aga alates sügises siis jah, kuidas huvi avaldatakse, sinna eksam tuleb. Mis moodi see hakkab see eksam välja nägema? Esialgu mais me katsetame paperversiooni, aga me oleme e-riik, digiriik, kindlasti toome ka juurde võimaluse sooritada eksamit e-vormis. See oleneb jälle, milline on õpilase valik, kuidas seda teha soovitakse, aga selline võimalus kindlasti lisandub. Eksam, nagu öeldi, on suhteliselt sarnane meie riigi eksamile. On kirjalik osa, on suuline osa. Erisus peitub nüüd selles, et suulist osa hindavad vastava sertifikaadiga siis Eesti poolt olemasolevad hindajad, kes on meie kohalikud õpetajad, aga eksami kirjalik osa, selle hindamine toimub siis juba Cambridge'is. Tööd saadetakse siis vastavasse eksamikeskusesse ja 4 nädala jooksul cirka on siis olemas ka vastus, kuidas eksam sooritati. Päris eksami tunnistuse saamiseni kulub küll veel natuke aega, aga kuskil 5-6 nädala jooksul peaks ka tunnistus siis läbi kooli teieni jõudma. Mis on veel eksami puhul erilist? Kuna tegemist on tõesti C1 tasemega, mis on kõrgem tase, kui meie riigi eksam või õppekava ette näeb, siis me oleme pakkunud koostöös Cambridge'iga välja võimaluse, et on võimalik sooritada eeltest. See on elektroonne test, võtab aega 30 minutit. Aga miks ta on oluline? Ta annab tagasi sidena siis õpilasele teadmise, kas tal on piisav võimekus seda C-taset siis püüdma minna. See test on elektroonne, sinna saab registreerida läbi eksamite infosüsteemi ja tulemused on kohe teada. Ja see on nüüd selline eeltest, mis on kohustuslik, et ennast eksamile registreerida, aga erinevalt eksamist, mida mitu korda teha ei saa, on proovida ja seda testi võimalik teha mitmeid kordi. Ehk siis oletame, et olete 11. klassis, tahate sügisel teha seda eksamit, olete endas kindlad, aga eeltest näitab, et no natuke jääb puudu. See on teil võimalus proovida 11. klassi lõpus, 12. klassi alguses uuesti. Aga kui te saate eksamile, siis eksamiga on tõesti nii, et te lähete püüdma C1 ehk siis emakeele taset inglise keeles. Kui see millegi pärast ei õnnestu, jääb natuke puudu, siis on võimalik, et tulete ka sellest eksamist välja B2 tasemega, mis on samamoodi sama tase, mida siis muudab riigieksam, inglise keele riigieksam. Ja ka see vabastab teid tegelikult riigieksami tegemisest. Ehk siis on võimalik tõesti saada ka see sama sertifikaat, mida või sama tase, mida siis riigieksamil püüdma minnaks tavaliselt. Mida võiks veel öelda? Et see otsus tulla tegema seda eksamit saab tulla tegelikult ainult õpilase enda seest. Hinnatus oma võimekust, oma keeleoskust, oma tahet ja valmisolekut. Kindlasti on koolil õpetajal vaadates õppekavaga oma tootus, et millel võiks eksamit teha. Aga nagu öeldi, see keeleruum, kultuur, on see siis YouTube, sõbrad, reisimine, on meie ümber üha tugevamalt. Ja noorte keeleoskus on kõrgel tasemel üha varakumalt. Seega ma sooviksin kõikidele noortele otsustusjulgust, mõtteainet ja eeltestimise võimalust,
et tulge proovige. Kindlasti, kui mitte kohe, on tulemused positiivsed, sest tegemist on tegelikult suurepärase uudisega selles mõttes, et väga paljude noorte keeletase on kõrgem, kui me tegelikult siiani suutsime seda ette kujutada. Aitäh õpetajad selle eest, aitäh koolid selle eest ja suur tänu ministeeriumile selle suurepärase võimaluse eest. Suur aitäh Birgitile. Ma tahtsin küsida, kas saalis võib olla on küsimusi kellegele esinetest. Kas keegi soovib midagi täpsustada, midagi veel juurde küsida? Kui küsimusi ei ole, siis teen ettepaneku, et liigume selle kohvilaua juurde. Ja siis suhtleme oma vahel ja seal saab küsimusi esitada. Suur tänu teile täna tulemast!